mu na tabla cúig an tam seo. Agus bhfuil éon túair magí cén picture haar me le cúig. Se, pentagon. 1, 2, 3, 4, cúig. Tá cúig tíbeh pentagon. Nes, tá an tabla seo go má a rólas ag ílogta na céad fan géad 15. Ach a ráites na bhaites muid go leach leachta. Tá sin os óran tabla cúig. Cúig de. Cúig deag fiche. Fiche cúig tíocha. Tíocha cúig cearcha. Cearcha cúig cuige. Cuige cúig seasca. Tíon ríiste? Cúig de. Cúig deag fiche. Fiche cúig tíocha. Tíocha cúig cearcha. Cearcha cúig cuige. Cuige cúig seasca. Tá ma céad fan géad 15 go bhfuil bh gur gáil an bailach a lugsúcht a céad. Agus tá lán cad agus fáilte agaí. Ach tá ma gáil ágal fi lachar. Tá muid úr bháin eile. Cúig de. Cúig deag fiche. Fiche cúig tíocha. Tíocha cúig cearcha. Cearcha cúig cuige. Cuige cúig seasca.